Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 1 tarík Disembar 2024. Aijjar hóboror surhí. Bormar hátiyar dóriya dhar NUG-r kúcir mubarek, military chief ore ICC torfóttun dóribor kucíc. UNICEF or ferecani Bormar decóttar gura fuaindor luksán. Indonesia, Malaysia zaibar kucíc, Indonesiar hókumotor modot Rohingyare doriyattún basai loibar. India Bangladecor ferecani Hindu naforti. Malaysiar faní banot dazen maincór luksanor mot. Cainar hókumotor kucíc military chief ore ICC torfóttun basai loibor. Myanmar NUG-r hókumotor aros military re sáza di feling hámla rukibor. Myanmar Arkan State or bútore Rohingyare genocide goijjé de híyanor uore ICC International Criminal Court or zimmadar Karim Khan or hókumotor daittor hóttun Military Council or chief Min Aung Hlaing ore dóri zaibo buli hoi elan goijjé de híyanor bútore Bormar bútore hátiyar dóijjore sairgúa dhaiyé híyanor uore Rohingya saidor torfóttun sóiyi bisar roi faibolla buli abas tuli kúcir mubarek zanaiyé. Ar sairgúa party inor nam dóijje de ér bútore ek lombor modde NUG, National Unity Government, dui lomborot KNU, Karen National Union, tin lomborot KNP, Karenni National Progressive Party, sair lomborot CNF, Shan National Front Party, inor torfóttun miliyóna military chief ore Rohingyar uore genocide goijjé de híyanot sóiyi bisar roi faibolla dóriyana action loibo hoiyé de híyanor uore kúcir mubarek zanaiyé de híyanor fuañtine ei sairgúa party miliyóna muúmikká Bormar bútore Rohingya de oinno koumor uore zulum ókkol gorí aiyé de híyanor uore sóiyi bisar roi faibolla buli lagatar modde muúmikká kucíc gorí zaibo buliyó NUG, KNP, KNU de ítarar torfóttun elan goijjé. Yián óiye de NUG hátiyar dóriya dhair report. Bormar bútore lorai de kudurotir musibotor zoriya ducmoni torika loiyóna mukabela gorá foredde ér bútore cótkara gura fuain ókkol beca beci duk far ar biyaram ókkol farai aiyér endilla hána fina no fonor zoriya beci noromor hálotor modde asé buliyó UNICEF or director Mrs Jon or torfóttun ferecanir sáte elan goijjé de híyanor fuañtina Bormar decór lorai zoriya pablikor bútore lorai solidde íbar modde amfam manúic de gura fuain ókkol beci luksanor hálotor modde mukabela ókkol gorá foredde híyanor uore beca beci ferecani lager buliyó UNICEF or daittor hóttun elan goijjé de híyanor fuañtiyóna Bormar bútore lorai zoriya 30 lakor uore foijjonto manúic begóror hálotor modde mukabela gorá foredde híyanor fuañtiyóna héndilla 2024 or bútore ehónor thaimor modde kún hárabi zulum zoriya hámica 600-or uore foijjonto gura fuain ókkol maradde zohómor hálotot mukabela gorá foredde híyanor fuañtiyóna zoldi modot gorí zaibolla buli UNICEF or daittor hóttun elan goijjé. Yián óiye de UNICEF report. Myanmar Arkan State de Bangladecor kemor bútottin hána fina loi, biyaram loi, zulum loi, ham horos no tonor zoriya Rohingya ókkol nizor zanore búka tirecca loiyóna Indonesia de Malaysia border line zaibolla kucíc goijjíl de héndilla Rohingya refugee 100-or uore foijjonto aziya Indonesiar hókumotor torfóttun doriyattún basai loiyóna Rohingya ókkolore modot goijjé buliyó Indonesiar hókumotor torfóttun elan goijjé. Ér bútore basai loiyé de gura fuain de maiyafuain beca beci asé de híyanor fuañtina beci cómot Bangladec Cox's Bazar kemottún aiccé de héndilla Rohingya refugee buliyó hoiyé. Guzori giyé de macór modde yó 400-or uore foijjonto doriyar torfóttun Indonesiar hókumote basai loiyé de híyanor fuañtina din bodin Arkan State de Bangladecor kemor bútottin Rohingya ókkol Indonesia de Malaysia border line zaibolla beca beci kucíc goredde íbar modde beci cómot Rohingya ókkolor zan ókkol hári zar goijjé híyanor fuañtina basai loiyé de héndilla Rohingya ókkolore Indonesiar hókumotor hóttun international dhaiye modot gorí zaibolla buli aros goijjé. Yián óiye de Indonesiar report. Bangladecor hókumotor toitte Prime Minister Doktor Muhammod Yunusor foto de héndilla Bangladecor border loiyóne India cóor Kolkatar modé becá-becí hórtal goijjé de íbar modé foto de borderre fura diyé de mabala loiyóne Bangladecor hókumotor hottún Indian Prime Minister Modir hókumotoré hosúrbon diyé de híyanor fúañtiyóne héndilla Indiar Hinduttor hottún becá-becí Bangladecor uore luksánor de hámla goríbolla kucíc gorí aiyé de mabala yíanot Indiar hókumotor hottún zoldi action loiyóne kanunor torof sáza di zaibolla buli Doktor Muhammod Yunusor hókumotor hottún elan goríleyó Bangladecor bútore Krishna Das hoóde Hindu zimmadar ekzonoré gireftar goijjé de mabala loiyóne ar híbar bank account-oré bon goijjé de hálot loiyóne Bangladecor bútore de Indiar bútore Hindu ókkol miliyóne becá-becí guccár sáñte Musolmanor uore hámla de naforoti torikale hotá ókkol hoiyá aiyé de mabala yíanoré India de Bangladecor hókumot loiyóne zoldi hól gorí zaibolla de duní decor bútore ferecani naforoti solodde hínoré bon goríbolla buliyó aros goijjé. Yián óiye de Indiar report. Malaysiar rajdán Kuala Lumpur lóti cúru gorí becá-becí zaga ókkolor modé boiyar edde zor edde faní banor zoriya 20,000 hañsé foijjonto manúic begór óigiyoi de híyanor fúañtiyóne sairjon hañsé foijjonto decóittar faní banor zoriya moot óiye buliyó Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimottor hottún ferecanir sáñte elan goijjé de híyanor fúañtiyóne héndilla Malaysiar bútore becá-becí zaga ókkolor modé faní aró becá-becí uçí zaibou de híyanor fúañtiyóne manúic ókkoloré duré aza nogoríbolla de húñciyarir sáñte lorasora goríbolla buli hókum goijjé de híyanor fúañtiyóne rastagaça gór-duar ókkol de héndilla becá-becí aza gorí de rasta ókkol luksán óigiyoi de híyanor fúañtiyóne Malaysiar bútore becá-becí faní ban loi ferecani hálotor modé mukabela gorá foredde híyanor fúañtiyóne. Ar sairottor hottún Malaysiar bútore din bodin manúic ókkol bari aiyér bekanuni passport, document, UN card héndilla manúic hínoré kanunor torof bekanuni tákedde hítararé Malaysiar hókumotor immigration fulicottor hottún operation solaiyóne dóri zaibolla toiyarit loiyé de híyanor modé Rohingya refugee ókkolottún húñciyar tákon becá-becí zoruri. Yián óiye de Malaysiar report. Myanmar military chief Min Aung Hlaing ore Arakan State or bútore Rohingyare genocide goijjé de mabela loiyóne ICC torfóttun dóri zaibo hoiyé de mabela híyanor modé China ye beca beci ferecani de guccá zahar gorédde híyanor fúañtiyóne Arakan State or bútore soledde mabela híyanore China torfóttun dóri ana hól gorí zaibo buliyó China President Jinping or hókumotor Foreign Ministry hotá hoiyé zimmadar torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtiyóne Arakan State or mabelare China torfóttun mili hól gorí faribó de híyanor fúañtiyóne military chief ore ICC torfóttun dóri faribó de héndilla rasta nái, ar ICC modé Bormar military member hísabe nái de híyanolla buli China ye beca beci kucíc gorér military chief ore basaibólla. Aileyó mumkin ICC torfóttun de fura duniyai kucíc gorí military chief Min Aung Hlaing ore ICC dorozar modé foóñse foijjonto kucíc gorí zaibo buliyó Mister Karim Khan or torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtiyóne. Ar sair torfóttun bútujje China ye beca beci military chief ore basaibólla kucíc gorér, Arakanor mabelareyó China r hátor modé foóñsaiyóne hól gorí zaibo buliyó hoiyé. Yián óiye de China report. Myanmar NUG r hókumotor UN or ambassador Kyaw Moe Tun or torfóttun Geneva Convention or modé Bormar Military Council or torfóttun decór bútore hawai jahaz plane loi hámla ókkol gorédde íbar modé hospital edde, dórmor gór edde, iskul edde héndilla manúic ókkolore basai loi farede héndilla zaga ókkolore beca beci plane loi hámla gorí luksan gorí beca beci manúic ókkol mari féledde mabela inor uore international daittor hóttun hawai jahaz hámla gorédde hínore rukíbolla de military ókkolore duniyar High Court ot tuli sáza dibolla buli NUG r hókumote beca beci ferecanir sáte UN or hañsé dorhás gorédde híyanor fúañtiyóne. Ar sair torfóttun UN e Bormar Military Council or uore action lonor modé beca beci noromor hálotor modé dehá zadde híyanor uoreyó ferecani gorédde híyanor fúañtiyóne decór bútore gura bura dhoóñr cór ókkolor uore, biyarammi ókkolor uore, hospital ot hámla gorédde híyanor uore sóiyi bisarore faibolla buli dorhás goijjé de híyanor fúañtiyóne. Endilla kisímor hámla ókkol gorí aiyédde óile decór bútore manúic basón beci muckil asé buliyó hoiyé. Yián óiye de NUG International Report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.